Адлерӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы бӕлцӕттӕласӕн поезд цыдис, уый ӕрдзон уавӕрты аххосӕй ныссагъд фӕндагыл тоннелы. Ӕнӕнхъӕлджы уавӕрты бахаудысты театр «Саби» артисттӕ, гастрольтӕй Абхазийӕ фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ. Экраныл цы кадртӕ уынут, уыдон систой цаутӕ йӕхи цӕстӕй фенджытӕ. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй поезд йӕ фыццаг ӕрлӕууӕнмӕ нӕма бахӕццӕ, афтӕмӕй ӕвиппайды ӕрлӕууыд. Иу бынаты фӕлӕууыд 17 сахатӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ бӕлцӕттӕм бӕлвырд информаци ничи радта. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ, ӕфсӕнвӕндаджы хид тӕрккъӕвда рахсадта ӕмӕ рельсытыл цӕуыны фадат нал уыд. Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндаджы разамынды куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй канд Дзӕуджыхъӕумӕ поезд нӕ ныссагъд, фӕлӕ ма Ростов, Иркутск, Челябинск, Мӕскуы, Саратов ӕмӕ бирӕ ӕндӕр горӕттӕй дӕр. Бӕлцӕтты ласынмӕ арвыстой автобустӕ. Ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл архайынц 200 адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы дӕсиуӕджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Краснодары тыхджын тӕркъӕвдатӕ кӕй рацыд. Туапсе ӕнӕхъӕнӕй доны бын фӕци. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй йемӕ ласта хӕдтулгӕтӕ, калдта бындзарӕй бӕлӕстӕ. Дыууӕ адӕймаджы фӕмард, иу нымад у ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Дыууын иу сахаты бӕрц мах лӕууӕм, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр. Фыццаг фӕлӕудыстӕм туннелы размӕ сахаты ӕрдӕджы бӕрц ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлдтам, цыма ӕрлӕууӕн у, фӕлӕ стӕй бамбӕрстам, уыйбӕрц ӕрлӕууӕн дзы нӕ уыдзӕн ӕмӕ цыдӕр, ома уарыны тыххӕй раст нӕ цӕуы. Дарддӕр бацыдыстӕм туннелмӕ ӕмӕ уым фӕлӕудыстӕм 18 сахаты. Ныртӕккӕ МЧС МЧС-ы кусджытӕ ӕрбацыдысты мӕ афтӕ зӕгъынц, адӕмимӕ ныхас кӕнынц мӕ афтӕ зӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн, изӕрмӕты дӕр лӕудзыстут мӕ уын ӕрбаласдзысты та ногӕй дон, ныртӕккӕ нӕм ис дон ӕмӕ хӕринӕгтӕ.